Halo guys, balik lagi bersama Nyaris Terkenal. Hubungan Rusia dan Turki makin tegang setelah serangan udara di Suriah yang telah menewaskan puluhan tentara Turki. Sebagai balasan, Turki berhasil menembak jatuh 3 pesawat tempur Suriah. Selain itu, Turki juga menyerang bandara militer yang terletak jauh di luar garis depan. Melansir dari Reuters, Ankara telah meningkatkan serangannya, termasuk serangan pesawat tak berawak terhadap pasukan Suriah yang didukung oleh Rusia. Turki telah mengerahkan ribuan tentara dan kendaraan militer di provinsi barat laut Suriah pada bulan lalu untuk membendung kemajuan pasukan pemerintah Suriah yang telah memindahkan 1 juta orang di dekat perbatasan selatan Turki. Setelah menampung 3,6 juta pengungsi Suriah, Ankara bertekad untuk mencegah gelombang masuk lebih jauh dari Suriah. Turki juga membiarkan migran melintasi perbatasannya ke Uni Eropa dalam upaya nyata untuk mendesak dukungan Uni Eropa dalam mengatasi krisis Suriah. Menteri Pertahanan Turki Hulusi Akar mengatakan dalam 4 hari terakhir, pasukan Turki telah menghancurkan 8 helikopter, 103 tank, 72 Howitzer, peluncur roket, drone, dan 6 sistem pertahanan udara milik Suriah. Sebagai tanggapan balik, tentara Suriah mengatakan mereka juga telah menembak jatuh 3 drone Turki dan memperingatkan akan menjatuhkan pesawat apapun yang menembus ruang udara di barat laut yang telah dikendalikan selama bertahun-tahun oleh sekutu utama Rusia Presiden Bashar al-Assad. Pertempuran di Suriah ini berisiko mempertaruhkan Rusia dan Turki yang bekerja sama selama bertahun-tahun untuk menahan pertempuran itu, meskipun mendukung pihak lawan dalam perang 9 tahun Suriah ke dalam konflik langsung. Hulusi Akar mengatakan, kami tidak memiliki niat maupun gagasan untuk menghadapi Rusia. Satu-satunya niat kami di sana adalah agar rezim Suriah mengakhiri pembantaian dan dengan demikian mencegah aksi radikalisasi dan migrasi. Hulusi Akar menambahkan bahwa 2.212 anggota pasukan Suriah telah dinetralkan, sebuah istilah yang digunakan untuk menunjuk tewas, terluka ataupun ditangkap. Observatorium Suriah, sebuah pemantau perang yang berbasis di Inggris, mengatakan 74 tentara pemerintah Suriah dan pejuang pro Damaskus telah terbunuh sejak 27 Februari. Sedangkan 55 tentara Turki terbunuh di Idlib pada bulan Februari.